Бөйөк Ватан һуғышын тамамлап, еңеү ҡояшын ҡаршылаған яугирҙарҙың, дәһшәтле осор шаһиттарының сафы һирәгәйә. Бөйөк еңеүгә уҡталып, утҡа-һыуға ингән быуындың күргәнен һөйләп тә, яҙып та бөтөрөрлөк түгел. Быйылғы сыуаҡ май айында беҙ Балтас районы Штәнде ауылы уҙаманы, һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Әхвәс Ғәбделхаҡ улы Ғәбделхаҡов менән танышҡайныҡ. Еңеүҙең 65 йыллығы уңайынан оло шатлығы менән уртаҡлашты ул. Тыуған ауылы Штәнденең тарихын, үҙенең тормошон, яу юлын һөйләне. Балаҡайым, мин үҙем 1924 йылның 6 майында донъяға килеп, шулдан тыуып, үҫеп шушы ауылда минең иҫтә ҡалғаннар ауыл Итәүәш тип аталған башта. Итәүәш нисек барлыҡҡа килгән? Иҫке ауылдан, иҫке ауыл ул бик боронғо ауыл, Арсыу буйына урынлашҡан, элек иҫке ауыл тиҙәр, элекке инде 15 километр самаһы шушы иҫке ауылдан күрше Тушҡыр ауылының бер бик матур урынына бер яҡта тегермән һыуы аға, икенсе яҡтан тағы бер йылға ағып төшә. Шул һыу буйына 1800 йылларҙа килеп ултырғаннар, тегермән дә ҡорғаннар, шул һыуға мәсетен дә салғаннар. 40лап хужалыҡ барлыҡҡа килгән. Иң беренсе мулла Ғәбделнасир мулла килгән Илекәйҙән. Тушҡыр ауылына 2 километр ғына яҡын булғас, ул ауыл бик алдан ултырған Тушҡыр. Алар ҡыҫырыҡлағаннар, Эштәнде соҡоро тип йөрөтәләр. Шул соҡорҙоң быяғында, был тирәләрҙә ҡара урман булған, ҡарағайлыҡ, йыуан наратлар ҡарағай тип атала, сағыҙланған. Землемерләр ҡартларны йыйып, быяҡҡа алып сығып күрһәткән инде, тегеннән хәл итеп алып килгәндәр. Шунан бирергә алырға ерне тип, аны хөкүмәттән һорағас, шулай килеп ер бүлеп биргәндәр. Вот это ваш дигәннәр. Ваш участок тигән һүҙ бит инде. Вот это ваш тегеләр урыҫ телен бик яҡшы белмәгәс, Итәүәш икән, Итәүәш тип киткән. Итәүәш ауылы, Иҫке Итәүәш ауылы тип ҡушҡандар беҙҙең ауылға. Беҙ башҡортсараҡ һөйләшәбеҙ. Барам, ҡайтам, бармайым, ҡайтмайым. Шулай башҡорт Ҡыртанов тигән тамғасы ла булған бит инде аның. Илекәйҙән шуға мулла ғына Ғәбделнасир исемле булған, күсеп килгән кеше беҙҙең нәҫел Хәсән нәҫеле тип йөрөтөлә. 30 йылларҙа әтекәйемде алып киткәндәр, беҙҙе урамға ҡыуалап сығарғандар бит инде. Шунан һуң әтекәйемдең һинең бабай ғәйебең юҡ тип, ғәрип ул. Йәштәремдә инвалид ҡалған, ятим ҡалған, аның бер репрессияға эләгер ере булмаған. Мулла булған, указлы мулла, мәҙрәсәлә уҡыған, беҙҙә мәҙрәсә бик ҙур булған. Шул урында мәсет салынды инде. Шунда мин ул мәсеттә имам булып йөрөйөм инде әле дә. Бында хәҙер иң олоһо ауылда мин бында Эштәнде ауылынан, Итәүәш ауылынан. Урман эсендә яңы Итәүәш булған. Аны Ҡолоҡай башта тип исемләгәндәр. 40лап өй бар, шунысы яңы Эштәнде булып китте инде. Ул ауыл хәҙер бөттө. Анда мин зав школа булып та эшләнем. 10 йыллап анда эшләп ҡайттым, уҡытып. Урмандарҙы бик күп кистеләр инде. Ул артель дә бөттө, мәктәп тә ябылды. Мин яңынан кире менә шушында Эштәнде мәктәбенә средний школаға ҡайтып, тағы шунда эшебеҙҙе дауам иттек иптәшем белән. Балтас районы Эштәнде ауылынан Бөйөк Ватан һуғышында 200-дән ашыу кеше ҡатнаша. Муллалығы өсөн репрессияға дусар булһа ла, атай кеше улын фронтҡа оҙатҡанда кешелек һәм гражданлыҡ бурысына тоғро булып ҡалырға өндәй. Ата һүҙе ил һүҙе. Атай фатихаһын тотоп, Әхвәс Ғәбделхаҡов та ябай һәм бөйөк һалдат юлын үтә. Был юл фиҙаҡәрлек, батырлыҡ юлы. Был юл еңеү юлы. Миллиондарса совет һалдаты ошо бер юлды, ауыр һәм ғазаплы еңеү юлын үткән. Мин үҙем 7 класс белән генә армиягә алындык. Бик бәләкәйдән үк эшкә дә көч минең ни булгач инде буй сан бик физически таза идем, спорт белән шөгыльләнеп, чаңгы белән йөреп нык идем, Алланың рәхмәте белән. Шулай итеп бик физически эшләп, Буразнадан дигән шикелле сугышка киттек инде без 42 елда көзендә. Беренче повестка килгәндә кайтып җитешә алмаганмын, икенче мәртәбә килде. Шуннан без иртән уже әзерәк сохари бармы, оек башны шуларны алып иртән безне уже сугышка алып киттеләр. 42 елның август аенда киттек без. Әтекәем анда кайткан инде сөргеннән. Әтекәемнең әйткән сүзен әйтәйем әле мин, бу тәрбияви мәгънәгә ия булып тора. Туган илгә бирелгәнлек әтекәемнең. Балакаем, дөрес хезмәт ит диде, тугры хезмәт ит, командирларга буйсын, тегеләй болай бозыклык эшләмә, пленгә китмә, үзеңне үзең атып, тегеләй болай качып кайтып күзгә күренмә дигән шикелле ул әйтеп җибәрде. Шул берничә сүзе миңа етте бит инде. Бик әйбәт сүзләр әйтеп җибәргән сүзләрен, әлбәттә, ул шул хөкүмәткә чын күңелдән бирелеп сугышта хезмәт итәргә туры килде. Мине озатып калды. Без чабата кигән көйгә киттек без. Уфага кадәр чабата белән бардык. Уфадан шуннан Березкигә ат белән, Березкидан пароход белән Уфага барып төштек инде без. 5 мәртәбә яраланып, беренчесе Сталинградка сразу китәргә туры килде. Сталинградта Паулюс армиясенә 300 мең армиясе белән Паулюс тапшырылды бит инде безгә. Шул вакытларда бик каты 43 елның 2-3 февральләрдә 40-50 градус каты суыкта бик зур алышлар, мондый тарихта булмаган андый сугыш. Шул 300 мең аларның армиясе, 300 меңе дә аларныкы обученный, бар да офицерский состав. Гитлер үзенең беренче ярдәмчесен Сталинградны алсак, Россия безнеке диде бит инде. Шуның өчен бик нык көч салып, анда бик нык каты сугыш булды балакаем. Сталинград тигезләнеп калды. Иңе буе 40-50 километр булган кирпечләре, ташлар гына калды. Ватык тегермән 4 катлы микән, 5 катлы ак тегермән дип йөртәләр. Павел йорты дигән тарихта беләсездер, шул ярты йорты калган. Бүтәннәр тигезләнеп бетте анда. Андагы сугышлар берничек тә әйтеп бетерә торган түгел. Бик каты кан коелды. Сүзен әйтеп китәсем килә. Жуковның сүзләрен урман арасындарак инде Бекетовка дигән бер урын бар анда, Лысый гора һәм башкалар шундый урыннарда агач арасында аның наблюдательный пункты, җир күк бергә тоташып, туң балчыклар, карлар барысы да, пулялар, снарядлар, бомбалар, ниләр барысы да бергә һавада буталып, бер нәрсә дә күренә торган түгел. Буран, ком бураны түгел, балчык бураны да, кар бураны да, пуля, снаряд бураннары дигән шикелле. Ул әйткән, мин карап торам шулай наблюдательный пункттан. Андагы сугышны бер нәрсәгә дә чагыштырырлык түгел. Картлар әйткәндәй, тамук дөнья бозылу, җир асты өскә килгән шикелле күренә. Бүтән бер нәрсә дә күренмәй. Шунда мескен балалар менә без 16-17 яшьлек солдатлар. Шунда шушы шул хәтле каты көрәшкә әзерләнеп килгән Паулюс армиясенә каршы шул буран арасыннан атакага күтәреләләр, үзенең туган илен саклау өчен дигән. Алар бит әле яшиселәре бар, ул сабыйлар белмәйләр. Үзенең туганын саклау өчен бирелеп, аларга каршы нык көрәшәләр дип. Менә шундай каты сугышка эләгергә туры килде. Мин үзем разведкада булдым анда. Связнойда булдым, командирлар кайда куша, каты сугышларда во весь рост йөгерергә туры килә, полоском йөреп булмаганда да вакыт тапшырырга йөгерә торган идем инде. Вот, менә шушы вакытта үзем автомат, ни кулда инде автомат белән йөргән вакытлар, вот, шунда шул вакытта мин уң кул, уң, сул кул яра, сул кул яраланды. Каты кан ага башлады, моннан кан атылып чыкты, осколка кереп утырган. Эрен кан ага башлады, соңыннан каты суык та бит инде. Шул арада йөгереп торалар инде санитарлар. Карады да, уң кулың исәнме? Курокны тарталасыңмы? Әйдә, вперед! Кул өзелмәсә, нитмәсә, чыгарып җибәргән. Үзеңнең позицияне ташларга ярамай. Үзебез дә шулай бирелгәнбез инде. До последней крови дигән сүз белән без шулай көрәштек анда. Шул ранение 2 айлап йөрде ул, Курск Орловскийга җибәрделәр. Анда баргач та ул әле төзәлеп бетмәгән иде. 5 тапкыр яраландым дигез бит инде. Әйе. Сугышта. Әйе. Ничек менә һеҙ ошо догалар һеҙҙе алып ҡалдымы? Менә үҙегеҙ нимәнән шуны әйтәһегеҙ? Менә хәҙер шуларны 5-сен дә сөйләп күрсәтәм, озак буламы? Үҙегеҙ нисек һөйләүегеҙгә, скоростьҡа ҡарай, тиҙлеккә? Әйе, күп, күп инде. Беренсеһе менә Сталинградта тейҙем инде, менә бу ҡул ранен булды. Сул ҡул мында ярты сөйәк юҡ, ул мында осколочный ранение. Икенсе мәртәбә шул нидә инде, Сталинградтан Курск Орловский дуга, анысы тарихта бик авыр сугыш бит инде. Курск Орловский дугада оборонада яттык. Июльнең 7-сенә кадәр 43 елда. Безгә хәбәр иттеләр инде, монда танк сугышы булачак. 3-4 ай әҙерлек барҙы бит инде. Северный Донец суы буйында инде уның битендә яттыҡ без. Бер яғы Сталинград, бер яғы Белгород тип атала. 7 июльгә ҡаршы төнне болот шикелле бомба тейгән самолетлар 130лап танкы булған диделәр дошманныҡы. Безгә нападать иттеләр таң алдында. Танкка шушы противотанковое ружье, противотанковые гранаты, противотанковые горючие смеси. Тегеләр самолеттан менә төшөп, ергә төшөп, менеп летчиклар күренеп ҡала, бомба ташлап чыгып китәләр. 25 километр окружать итеп алдылар безне. Шуннан соң андағы сугыштағы менә шушы Сталинградтан калышмагандыр бәлки, ер танк сугышы булгач, танкка каршы танк бәрелешеп, шундай сугышлар. Без шуның арасында, шул танкларны уничтожать итү өчен калдырылган, обучать итәргәннәр бит инде без, шушы коралларны безгә биргәннәр. Каты көчле танклар белән киләләр. И безнең яктан да инде танклар бик күп инде, әзерлек күп бит инде. Менә шунда без чебен шикелле ике танк арасында шушылай, менә шушында без аларга каршы сугышырга тиешлебез менә. Аларны уздырып җибәрергә кушалар, траншейда без ятып калабыз, безнең эштән узып китәләр. Ни өчен шулай? Аңа каршы противотанковый оружие белән дә алдыру авыр. Алды 10 сантиметр бронь алар, тимер генә түгел, каты бронь. Менә шушы ниләр трассирующий яндырып кереп китә, ерак карак җиренә тисә. Арт ягында анда снарядлар тутырылган, запас ниләре, кораллар анда, и горючий да аларның шунда. Үлсәк үләбез, үлмәсәк юк, я читтә калабызмы, емерлеп калабызмы? Без нидә инде, кабердә яткан шикелле шунда траншейда калабыз. Уздырып җибәрәбез, уздырып йөреп артыннан атарга кирәк безгә. Безнең 235 полктан берничә кеше генә калганбыз хәзер. Күрше окопта, бияк окопта шулай берничә кеше калганбыз. Бурьян инде анда, урман. Шул бурьян арасыннан теге пәш белән чыктык та, полоска, нидән китеп барабыз инде, посадка буйлап. Тороп баҫырға ҡаты пуля хәҙер аларның пехотасы да килә иш арттан. Ашау-мазар юҡ инде беҙгә, нисә километр барғанбыҙҙыр беҙ, шул кискә ҡәҙәр барып сыҡтыҡ инде. Барып сығыуға кухнялар килгән, меҫкен шул бер полкның аҙыҡлары йыйылдыҡ инде беҙ 28-30лап кеше бөтөн полктан, 4000 кешедән менә шушылай. Тағы новый пополнение килеп, шуға әҙ генә йыйылыштырып, шулай оборона тотоп яттыҡ. 37 йылдан һуң орден Слава килде. Анда күп беҙҙең ордендар ҡалды инде. Иң передовойҙа о медаль, орден медаллар ул меҫкен пехотаға әҙ ул. Ул тылдағылар унда мына былай тотороп ордендарҙы остарыға теҙеп биреп ҡайтарҙылар ла. Беҙ анда юҡбыҙ инде. Донец тауын переправить итеп сығарғанда тағын атакаға менергә приказ килде. Немецләр тау башында. Беҙ Донец тауын ҡаты шабаға шунда төнлә сығып, юғары иртән атакаға менергә кәрәк. Бөтөнләй һыуға сумып, суып, көҙ уже сентябрь атакаға барған саҡта тағы ранен бынау ҡулы. Мына өсөнсө полевой госпитальгә ебәрҙеләр. Винтовканы, автоматын тапшырҙым да шул һыуны сығарырға кәрәк икән әле. Аяғы өҙөлгәндәр килеп һыу буйына тулғандар, сыға алмайлар, шунда һыуны сығарырға яҡын килә алмайлар санитарлар да. Андағы хәлдәрҙең тағы һөйләүе бик ауыр. Анан дальше киттек, немецләрне ҡыуып тағы. Тағы новый пополнение килеп тора, килеп тора, һаман мин ҡалам иҫән. Әле все, что ты живой, что ли, тип аптырайлар, Алланың рәхмәте белән. Мына шунда, мына шушыны әйтеп китәсем килә, рөхсәттер миндә. Рөхсәт, рөхсәт. Вот мына шушы ваҡытларҙа, әҙ генә ҡалған ваҡытларҙа беҙ йөҙләгән нация бергә һуғыштыҡ бит. Берҙәм нисә төрлө нация бар. Шулар бергә һуғыштыҡ. Һәм коммунистлар да шунда, рядовойлар да шунда, комсоставлар да, генераллар да бергә булабыҙ ҡайсы ваҡытта. Блиндажда ҡалабыҙ мында. Нисек шулай бик ҡаты тағы наступление немецләр әҙерләнә тиләр инде. Өйөрө белән ҡара болот шикелле немец самолетлары килеп сыҡты. Блиндажда ятабыҙ. Господи, Господи, спаси нас тип генералларың да, офицерлар да әйтергә мәжбүр булдылар. Әйттерҙе был Аллаһы Тәғәлә бөтөн кешедән. Бармы мында мосолмандар ти бер генерал әйтә. Бар, мин әйтәм. Я умеешь молиться ти. Умею, мин әйтәм. Читай молитву ти теге әйтә. Шунан мин әйтәм, аятел көрсине ҡысҡырып уҡып ебәрҙем. Тегенең күҙенән йәштәр килеп сыҡты. Вот, спасибо, вот, спасибо, ти теге генерал әйтә. Мына шулай итеп, был һуғыш бик күпләрне күрһәтте, балаҡайым. Бик мына иң алдынғы сыҙыҡта булғас, бик күп ауырлыҡтар күрелде, Аллаға шөкөр. Бәлки әтекәйемдең доғалары, үҙемдең уҡып йөрөгәндәр бәлки зыян итмәгәндер. Мына шулай Аллаһ Тәғәлә бар бер хаҡ, мин ышанам, әлдә динне тотам, Аллаға шөкөр, биш ваҡыт намаҙны ҡалдырмайым, Аллаға шөкөр. Мына шулай итеп бик ауыр һуғышларҙан ҡалынды инде. Хәҙер тағы мына дүртенсе, бишенсе ранение генә һөйләйем дә, алар тағы бик ауыр. Хәҙер дүртенсе мәртәбә хәҙер тағы оборонада ятабыҙ, немецләрне ҡыуып барып, тағы оборонаға ятырға тура килде. Оборонада ятҡан ваҡытта немецләрҙән 50 метр ятҡан саҡлар булды. Ған, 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 ған үҙләренә һөйләшәләр. Русский Иван, приходи к нам, буханка хлеб адам тип ҡысҡырып яталар, мыҫҡыл итеп. Беҙҙең ошо ҡайсаҡта етмәй ҙә ҡала инде, төрлөсә булып китә. Харьковның һуғышында 2-3 мәртәбә сдавать итеп тапшырылды. О, тегеләр ала, беҙ алабыҙ, тегеләр ала, булағанда ХТЗ тракторы сыға, Харьков тракторы. Аның заводлары нисәмә йөҙ гектар барҙыр. Аның каркаслары ғына ҡалған, рельселәр теткәләнеп бөткән. Харьковтан һуң Кировоградҡа барып, Кировоградның Теге ягында мин опять связной разведка, связная разведка. Разведкаларда күп йөрергә туры килде. Дивизионный разведкаларда Донецкын переправить все атака барганда ранен булгач, берничә ай гына яткач тагы җибәрделәр мине. Кировоградтан Нижняя Выгода дигән бер авыл кырында ике кабат разведкага бардык. Шул авылның бер башында немецләрнең штабы, шул штабның ничен часовойларын истимать итәргә приказ бирелде. Язык алып килергә. Бер бардык 12 кеше, кимендә 12 кеше барасына разведкага. Алдан 2 кеше захватывающий группа дип атала. Ике якта канат, тагы икешәр кеше, 6 кеше була менә. Алар поддерживающий группа, артта тагы шулай төзелеп, иелешеп бармайсың разведкага барган вакытта. Кыш көне булса чаңгы белән шуышып гел төнлә я пычрак, яңгыр, болытлы булган вакытта гына разведкага чыга торган идек. Мин тәмәке тартмадым, эчмәдем, ютәлләп тәмәке исе чыгарып, немецләргә каршы ничек барасың разведкага керәсең анда. Әллә каян исен сизәләр шул. Бик скрытый, бик дөрес эшләсәң генә аннан котыла аласың. Алай да бик авыр. Су буеннан китеп, теге башка барып, авылның теге башына барып, югары менәргә, анда менгәнче неме тау итәгеннән җайлы барырга. Штабыннан китә инде линияләр, проводлар, артиллериягә, штабка, тылга китә инде. Барып шулай итеп карадык беренче мәртәбә. Булмады. Барып чыкмады. Икенче көнне тагы җибәрәләр барыбер. Икенче көнне ике группа. 12-шәр кеше. Ике группа шулай бергә тегеннәнрәк, бу яктан ике яклап барып кергән авылга. Анда бит инде часовойлар йокламай. Ике группа бергә күтәрелсен өчен миңа ракета бирделәр. Ракетаны сразу минут атып җибәрәсең дә, ике группа сразу бер килеп менеп тегеләрнең башта ниләрен кисеп чыктык әле, проводларны. Шуннан тегеләр звонить иткән сюжет, теге часовойлар ике тиз генә исеме әйтеп, аска йөгерергә кирәк алып. Менә шушылай итеп, аннан ике часовойны исеме итеп алып кайттык. Анда безнең икәү үлделәр, икәү яраландылар. Без минут. Шул арада уже без менә үзебезнең частька килеп җитеп, таң атып ниткәч, уже тегеннән тагы башладылар, менә сизделәр. Менә разведка алып киткәч, часовойны исеме әйтеп, аларга обидно инде. Менә шуннан соң гына без приказ килде немедленно наступать. Оборонада ятканда немецләрдән якын гына ятабыз. Безгә тылдан ашарга китерәләр ат белән генә, бер эшке белән. Көндез, күпә көндез пуля кебек яуган яңгырда киләлмәйләр бит инде. Без кайчакта күп вакытлар ашамай да ятырга туры килә, сухой паек белән. Траншей менә болай казала. Зигзагообразный. Турыга казагач монда снаряд ташлавыч барында кырайш. Стенасына барып бәрелсен осколкалар. Ячейкалар эшләп, һәр ячейкада брустверда безнең кораллар әзер тора. Тегеннән нимә күренә, көне төне шунда басып торабыз без. Караңгы төшкәч кенә күз бәйләнгәч немец күрмәй, ул вакытта да ракетаны атып яктыртып тора. Ашарга барырга вакыт җиткән. Котелокны менә муенга тагабыз, граната бераз запас алабыз, автоматны өстерәп барабыз, полоском барабыз дигәндә. Кирәк кисәк кенә шунда немец разведчиге килеп чыкса, ябештә коралсыз алып буламны яшәргә дә. Траншейны сикереп кенә чыгаем дигән идем, бер ярты метр тяжелый снаряд килде дә төште. Теге иптәшләр китеп өлгергән инде, мин арттарак калганмын. Шуннан соң мин шуннан белмәйм инде, без сознание, мин ауганмын траншейга, мин балчык астында калганмын, менә кабер, метр ярым балчык беш эшерелгән. Соңыдан иптәшләр әйтә инде, килгәч эзләп чокып алганнар, авыздан, борыннан, колаклардан шартлап кан агып чыккан, каты тавышка госпитальгә алып киткәннәр. Майтак кына яттым инде, колак ишетмәй, монысы мине әле дә ишетмәй инде, уң як колак, тел юк, аңлатып булмай, аларныкын ишетмәем. Справкасы да минем тяжелая контузия с потерями слуха дип язылган. Анда бераз яттым да, әзрәк сөйләшә башлагач, үзебезнең частька ебәрегез, мин китәм дидем. 44 ел туарга якын инде, шул суык вакыт. Суык вакыты. Шуннан яңадан үзебезнең частька килдем. Монысы тяжелый контузия 4-нче булды инде минем. Хәзер 5-нчесе, иң соңгысы. Инде мин әйтәм, Аллакаем, кайтырлык ранен булсам ярар инде. Булмай инде хәзер, нимә булса да булыр, шулай дип теләем инде. Выгода авылына яңадан килдем. Командир батальона документ итеп фронтка кертеп бирергә кушты. Ике кеше обязательно бара. Берсен пакетны кертәлмәенчә егылсаң, тизрәк итәргә кирәк, иптәшең алып китә. Анда каты пуля яуган вакытта безнең алга кергән бу яктан да кругом немецләр нидә тау башында агачта менеп утырып нидәләр, теге снайперлар күзәтә. Мартның 10-сы, 44-нче ел. Агачлар арасына инде кереп китәм дип йөгереп барган вакытта тизрәк кулда пакет, кулда булырга тиеш, егылсаң да чәчрәп китсен дә иптәшең алып тизрәк йөгерсен. Анда шуышып та барырлык түгел, пулялар ява, снаряд ява. Тау башыннан снайпер ебәрде шул. На ходу йөгереп барам мин. Йөгерергә бик оста идем. Аякка разрывная күләк килеп эләкте менә. Йодрык сыярлык тишеп чыгып алып ниткән аякны. Ятам шулай, ала кар. Окопларда әзерәк ни бар? Карлар. Тамак бик каты кибә, телләр аркылы агач тыккан кебек авызда тамаклар кибә. Катушка белән тәгәрәтеп связист килә. Декапольцев фамилиясе безнең полкныкы. Бәйләде дә, мине аркасына салып, нәрсә өстерәп, шуыштырып, шул авылга китереп куйды. Шул связистны бер ике сүз әйтмәй булмай. Связны снаряд төште, өзелә. Мин аны передавать итәлмәй штабка. Шул вакытта тешенә куеп, болай кыстырып проводларны теш аша үткәрә. Менә шул вакытта ул үлә инде. Посмертно Герой Советского Союза бирәләр буга. Мин эләктем дивизия Дальний Восточный закалка дигән исем бирелгән аңа. Дальний Востоктан килгән дивизия Сталинградта, мин шунда эләккән, инде 81 дивизия. Алар формировать ителгән Пекин шәһәре, Пекин түгел, Кытай границасы буенда пограничный войскада алар шуннан килгән ни булды. Хәзер без шул войсканың Пекин шәһәрендә без аларның ветераны булып исәпләнәбез. Хабаровский крайга керә ул. Хабаровский крайда менә шунда безнең өч мәктәптә безнең документларыбыз бар, музей саклана. Музей ни өчен саклана? Менә шушы мине өстерәп алып чыккан Дикобольцев герой посмертный исем биргәннәр дә шул Хабаровскийники булган ул. Шуның исеменә шушы музей төзелгән. Безнең анда историядә безнең саклана ул документларыбыз. Кояш баештан башлап кояш чыккан җиргә кадәр безнең документлар таралган. Мин 5 вакыт намазны калдырмаска тырышам, әле сез килер алдында икенде намазына башлаган инде. Кояш баегач укый алмый калдым, анысын тагы укыйм инде. 5 намазны калдырмыйм, Аллаһ. Минем өчен ул рухи поддержка. Дин тотам мин балакаем. Бөек Ватан һуғышының хәл иткес яуҙарында алғы һыҙыҡта хеҙмәт иткән Әхвәс олатай Ғәбделхаҡов еңеү яулаған бөйөк быуындың бер вәкиле. Кеше рухына таяныс, ул иман һәм аманатҡа тоғролоҡ. Ул бөгөн тыуған яғында, Балтас районының Иштәнде ауылында халыҡҡа иман нуры таратып йәшәй. Ватан өсөн яуға сапҡан ир егет өсөн иң ҙур бүләк тыуған иленең именлеге, бәхетле тормошо ти ул. Ил ҡәҙерен ир белер.